미션체 미나 이야 미션체 미스케 미솔라치나 시선벨 데마야 데마야 네마티야 kas mina siin praegu nüüd ja kohe saan üldse sulle miskit öelda või õpetada või mingit tarkust sulle anda, kinkida, jagada. Et kui ma kujutan ette sellist asja nagu minu elu oleks justkui nagu raamat. Mina olen üks raamat ja sina oled täiesti teine raamat. Täiesti teise elulooga raamat. Kas siis minu eluloo raamat saab sinu eluloo raamatule midagi õpetada? Kas minu raamatu tarkus sobib kokku üldse sinu eluloo raamatu tarkusega? Tegelikult suurt ei sobi, sest et me oleme kõik täiesti individuaalsed, täiesti erinevate elulugudega raamatud. Minu lugu koosneb minu kogemustest, minu õppetundidest, minu mõtetest, minu emotsioonidest, minu valikutest, minu otsustest ja minu tegevustest. Ja sinu elulooraamat koosneb üleni sinu lugudest. Seega, kas minu kogemuslik raamat saab üldse sulle miskit õpetlikku öelda? Või et kas minu raamatut, elulooraamatut, saab üldse kellegi teise raamatuga võrrelda? Et isegi kui me oleme ühes ja samas peres kasvanud, õed või vennad, kas ühte õde saab võrrelda teise õega ja näiteks nagu näidiseks tuua? Et vaatu, kui hästi temal läheb ja vaatu, kui kehvasti sinul läheb. Miks sinul läheb nii kehvasti, aga vaata, nendel seal läheb nii hästi? Kedagi ei saa kellegagi võrrelda, sest et üks raamat on täiesti individuaalne raamat. Algusest lõpuni täiesti individuaalne, kuigi me võime omavahel teatud kogemusi nagu jagada. See tähendab seda, et kui me oleme koos metsas jalutamas, siis me jagame koos seda metsas jalutamise kogemust. Aga see, kuidas mina metsa tajun ja see, kuidas sina metsa tajud, mida mina vaatan, tunnen, mõtlen, kogen, on täiesti erinev, kuidas sina vaatad, tunned, mõtled, koged. Kuigi me jalutame meeter, 2 meetrit, 3 meetrit kaugemal üksteisest, teeme ühte sama tegevust, jalutame koos metsas, kuid kogemus meil sealt tuleb täiesti erinev. Seega sinu tarkus ei asu kellegi teise raamatus, kellegi teise sõnades, kellegi teise tegudes, kellegi teise kogemuses. Sinu enese tarkus asub sinu enese elulooraamatu sees. Kui sina oleksid oma eluloo ülesse kirjutanud, kohe nagu sündimisest saadik ülesse kirjutanud, siis isegi identsetel kaksikutel on üks ja sama algus, aga juba erinev sünniaeg, minut siia sinna poole. Ja kõik, kuidas nad arenevad, kasvavad, nende elulugu kujuneb, on juba täiesti erinev, sest nad asuvad täiesti erinevates teadvusväljadel. Täiesti erinevad, kuigi nad kogevad täpselt sama ema-isa, kasvavad üles täpselt samas perekonnas, omavad täpselt sama lastetuba, on neil kogemus sellest täiesti erinev. Ja sealt me jõuame ka selleni, et miks mõnedel nagu õnnestub ja miks mõnedel nagu väga ei õnnestu. Või miks nad peavad nagu nii palju vaeva nägema selleks, et õnnestuks miskit. See tähendabki seda, et on olemas sina ja sinu vaba tahe ja igal ühel on täiesti erinev vaba tahte energiavoog. Ja isegi see, et meil on kõikidel erinev
Eluloo raamat on meil kõigil ka täiesti erinev kosmiline teekond, miks me siin praegu nüüd ja kohe kehastuma oleme tulnud. Kas ma kasutan sõna kosmiline, kas ma kasutan hingeteekond, kas on olemas selline kõrgem tahe, kõrgem suundumuslikkus, mida sina tulid päriselt siia praegu nüüd sündima, kogema, tegema? Ja kas sellel on üldse mingisugune tähtsam point, ehk mingi tähtis asi, mida just sina tulid siia praegu ilma tegema? Selleks sa sündisid, võtsid keha ja toimetad siin maailmas miskit. Või sa arvad, et sul ei olegi toimetust, et piisab sellest, kui sina võrdled oma raamatut teiste raamatutega, sa oled oma eluloos kogemuslikus peatükis näiteks lahutus ja siis sa võrdled teiste inimeste lahutustega ennast. Aga kas sa saad seda teha? Kui sa oled oma kogemuses näiteks praegu... Üks ta puha, millises elukogemuses sa praegu emotsionaalselt asud, ei saa sa oma emotsionaalsust teistega võrrelda ja näiteid tuua või otsida eeskujusid. Nii pea, kui sa otsid eeskujusid, siis kui sa oled veel selles faasis, et sa otsid eeskujusid, võtad ette mingisuguse tähtsa, ilusa, targa ja muljet avaldava eeskuju endale ja proovid väga-väga tema moodi olla, siis sa põhimõtteliselt kirjutad enda raamatud ümber kellegi teise raamatuks. Ja teiste raamatuid tasub kindlasti lugeda ja seal on ka miskit ilusat, huvitavat, tarka ja sellist kirgastavat, et oh jaa, ma tahan ka seda enda oma ellu tuua, proovida ja alustad järgmist peatükki, oma järgmist päeva, ma ei tea, uue menüüga või uue trenniga või uue saatega. Aga kuskil seal sügaval sinu kõrgemas tulemises on sinu enda vaba tahte potentsiaal. Ja see on täiesti erinev teistest. Kui sa lähed oma enese potentsiaali kuskil väljaspool ennast otsima, väljaspool ennast reisima raamatutesse, filmidesse, blogidesse, minu videot vaadates, siis sa võitsid miskit leida ja kogeda ja olla, mis natukene võib-olla nagu puudutab sind. Kuid see olen mina, aga kus oled sina? Aga mida? Mida teed sina? Sina vaatad mind hetkel, okei. Sina vaatad mind hetkel ja see on täiesti okei. Mina vaatan ka ennast, panen seda videot kokku pärast. Ja see, mida sina siin praegu näed, on minu vaba tahte väljendus sellest, kuidas mina metsas jalutasin ja mõtlesin asja üle järele, et kas mina saan kedagi endaga võrrelda või kui ma jätan selle võrdlemise järele, mis siis saab, siis ma saan tuttavaks endaga. Ma jõuan endani. Ma jõuan selle vaatlejani, et ma jõuan vaadelda, mida mina mõtlen, mida mina tunnen, mida mina tahan, mida ma teen ja mida ma edasi tahan teha. Ja kõik lähtuvalt ainult minust. Ja ma isegi ei mõtle sellele, kas seda on kunagi juba maailmas tehtud, vaid ma lihtsalt teen, sest et ma tahan. Mida sina lihtsalt teed, sest et sina lihtsalt tahad? Ja sa tunned sellest hästi suurt rõõmu ja sul on energiat ja kirge ja impulsiivsust ja sellist lahedat ära olemist. Mis on see, mida sina tahad? Ja ära otsi väljas poolt vastust. Pane silmad kinni ja küsi, mida mina tahan? Mida ma väga-väga tahan? Ja vastus ei ole see, et ma tahan sooja saiakest. See on ka väljaspool sind. Proovi leida vastus, mis on seespool sind. Kui me hakkaksime enda seest sügavuti küsima, mida mina tahan, siis ma hakkaksin ka enda seest tasa-tasa hilju kuulma vastuseid,
mida mina päriselt tahan. See vaikne hääl minu sees hakkab mulle varsti peagi sosistama, mida mina praegu, nüüd ja kohe selles elus päriselt tahan. Ja nii lihtne see ongi. Mm-hmm.